Cualquiera diría al verte que los catastrofistas fallaron, no era el fin del mundo lo que venía. Eras tú. Te veo venir por el pasillo como quien camina dos centímetros por encima del aire, pensando que nadie le ve. Entras en mi casa, en mi vida, con las cartas y el ombligo boca arriba, con los brazos abiertos como si esta noche me ofrecieras barra libre de poesía en tu pecho, con las manos tan llenas de tanto que me haces sentir que es el mundo el que me toca. Y no la chica más guapa del barrio. Te sientas, y lo primero que haces es avisarme. No llevo ropa interior, pero a mi piel le he visto una armadura. Te miro y te contesto. Me gustan tanto los hoy, como miedo me dan los mañana. Y yo sonrío, y te beso la espalda, y te empaño los párpados, y tu escudo termina donde terminan las protecciones, arrugado en el cubo de la basura. Y tú sonríes, y descubres el hormigueo de mi espalda y me dices que una vida sin valentía es un infinito camino de vuelta, y mi miedo se quita las bragas y se lanza a bailar con todos los semáforos en rojo. Beso uno a uno todos los segundos que te quedas en mi cama para tener al reloj de nuestra parte. Hacemos de las despedidas media vuelta al mundo para que, aunque tardemos, queramos volver. Entras y sales siendo cualquiera, pero por dentro eres la única. Me gusta mi libertad y a mí me gusta sentirme libre a tu lado. Me gusta tu verdad y a ti te gusta volverte cierta a mi lado. Tienes el pelo más bonito del mundo para colgarme de él hasta el invierno que viene. Gastas unos ojos que hablan mejor que tu boca y una boca que me mira mejor que tus ojos. Guardas un despertar que alumbra las paredes antes que la propia luz del sol. Posees una risa capaz de rescatar al país y la mirada de los que saben soñar con los ojos abiertos. Y de repente pasa, sin esperarlo, ya ha pasado. No te has ido y ya te echo de menos. Te acabo de besar y mi saliva se multiplica queriendo más. Cruzas la puerta y ya me relamo los dedos para guardarte. Paseo por Madrid y te quiero conmigo en cada esquina. Si la palabra es acción, entonces ven a contarme el amor. ¿Qué quiero hacer contigo? Todo lo que la poesía aún no ha escrito.